sy'n llawer gwell na ni. A llwy'r waith y bydd yn rhedeg arnau bryd. Dyfan cythras a chariad byd sy'n llawn bydd yn llawn Croeso chi yma i'r gell a hynny ar ddydd Gwener Gorffennaf yr Ail. Mae yna ambell ddiwrnod yn sefyll allan yn hanes pob un ohonon ni fel diwrnod arbennig. Mae dydd yn gennym ni er enghraifft. Rhaid i nodi bob blwyddyn, a mae dyna ddechrau'r daith i bob un ohonon ni. Wrth gwrs, wrth feddwl yn ôl at y diwrnod hwnnw yn yn hanes i, does gen i ddim cof o gwbl amdano. O'n i ddim os nes i sgrechian yn syth wedi mi ymddangos yn y byd. Dwi'n yn gwybod beth ydodd dad wrth mam pan welodd o fi am y tro cyntaf. Mae'n debyg i bod i dywydd braf iawn, ond os gen i ddim cof o weld yr haul na'r awyr las. Ond mae yna ddyddiau eraill sy'n haws i cofio, ac mae heddiw'n un o'r dyddiadau hynny yn tŷ ni. A mae ar y diwrnod hwn, Gorffennaf yr Ail, 47 o flynyddoedd yn ôl yn 1977, fe briodais i a Gwenan. Diwrnod oedd yn newid byd i'r ddau ohonon ni, a dwi'n cofio llawer am y dydd. Oedd y tywydd y diwrnod cynt yn ofnadwy, llifogydd yn bygwth rhwystro'n rhieni rhag teithio o Aberystwyth draw i'r Wrecsam. Ond ar fore yr ail, yna fe godais a gweld yr haul yn tywynu ar awyr yn las. Mae gen i gof o gael yngyrru i'r capel gan Denzil yng ngwas Priodas. Capel Seion, Wrecsam, lle mae McDonald's bellach yn hawlio'r safle. Y daith mewn car posh wedyn i'r wledd ym Mryn Hywel, ac wedi'r gwledda, y lluniau, yr areithiau. Mynd i'r car, wel, i Arfon Jones geisio neidio mewn i'r car efo ni, ond dyma ni'n llwyddo i ddianc a theithio lawr i Sir Benfro ar gyfer wythnos o fis Mel. Ond wrth gwrs, dwi'n cofio pob manylun am y diwrnod. Ond mae yna un peth dwi yn ei gofio sy'n parhau i effeithio ar y mywyd i hyd heddiw. Yn wir, mae'r cofio hwnnw'n un o'r pethau, un o'r ffactorau sydd wedi lliwio a llunio yr hyn ydw i heddiw. A hwnnw ydy yr addewidion nath Gwenan am i un gilydd. Yr addewid hwnnw i fod yn ffyddlon i garu'n gilydd, hyd o'n i wahaner ni gan angau. Oherwydd nid un diwrnod sbesial ydy Priodas. Ac fod yna elfen deimladol, emosiynol mewn cariad, mae gwir gariad yn mynd yn ddyfnach na theimlad. Mae teimladau'n gallu amrywio. Ond mae gwir gariad yn benderfyniad yn yr ewyllys i osod y person dyn ni'n ei caru yn y canol bob amser. Wrth gynghori rhai sy'n paratoi ar gyfer priodi, mi fyddai bob amser yn deud wrth y gŵr, paid byth a gofyn, ydy hi'n wraig ddigon da i mi. Yn y trach, y cwestiwn sydd eisiau ti ofyn ydy, ydw i y gŵr gorau fedrai fod iddi hi? A'r un modd gyda'r ferch, ydw i'r wraig orau fedrai fod iddo fo? Wan, dwi'n yn honi'n priodas ni fod yn berffaith, ond mewn oes lle mae addewidion fel hyn wedi mynd yn ddibris iawn. Mae angen cael yn atgoffa o'r un cariad mae pob priodas fod i adlewyrchu. Yng ngeiriau'r apostol Paul, chwi wir, cerwch eich gwragedd fel y carodd Crist yn tair eglwys a'i roi ei hun drosti i'w sancteiddio a'i glanhau ar golchiad dŵr ar gair. Mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo'i hun yn ei llawn o goniant, heb fod arni frycheun na chrychni na dim byd o'r fath, iddi fod yn sanctaidd a di-fai. Dyma'r cariad anhunanol hwnnw, lle'r edrychodd Iesu arno ni a'n gosod ni yn y canol, ienni yn yn gwendid, yn gwrthryfel, yn drygioni a'n pechod. Ac wrth iddo feddwl, sut fedra i caru nhw, fe roddodd ei hunan ar y llwybr arweiniodd at wrthodiad, dioddefaint, tywyllwch ac unigrwydd croes Calfaria. A mae dyna'r unig ffordd i ni gael yn hachub rhag canlyniadau yn beie.
Ac am iddo wneud hynny, yna mae yna briodas fawr yn mynd i fod un dydd. Y fwyaf erioed, priodas yr oen, lle gwelir Crist yn ei ogoniant. Ond hefyd, mi fydd yr eglwys, mi fyddwn ni, yr rhai sydd wedi cael yn prynu trwy i waed gwerthfawr, hefyd yn ymddangos mewn gogoniant. A dyna pryd y gwelwn ni'n llawn beth ydy cariad ffyddlon, a beth ydy cadw y ddewyd. Ie, heddiw fe gaiff Gwenan Emynau gofio'r dydd y cerddodd hi mewn i gapel Seion lle roeddwn ni'n disgwyl amdani. Ac efallai y byddwn ni wrth gofio yn edrych ymlaen at briodas fwy. Priodas, da chi yn cael eich gwahodd iddi, ond i chi wedi farhau am eich beiau a rhoi'ch ffydd yn yr un ddath i'ch ceisio. Ydych chi'n ei weddio? O arglwydd yn Duw, diolch yn fawr i ti am briodas, am y cyfrwng hwnnw i ni gael mynegu yn cariad at yn gilydd. A'r cariad hwnnw'n adlewyrchu yr un cariad mwy sydd yno ti ac yn dy fab Iesu Grist tuag ato ni. Da ni'n gweddio dros briodasau yn ein dydd ni. Pan mae priodasau'n gadarn, mae teuluoedd yn gallu tyfu mewn heddwch a mae cymdeithas yn well. Felly da ni'n gweddio ar ei ti amddiffyn priodasau yn ein dydd ni. Ond o arglwydd, da ni hefyd yn gofyn, os gwelid i fod yn dda, nid i'n helpu ni i sylweddoli gymaint mae'r gwaredwr wedi'n caru ni. A disg ni, beth ydy gwir ffydd ynddo fo. Ac ie, da ni'n edrych ymlaen at y dydd y cawn ni weld yr oen yn ei ogoniant. Ac cawn ni fod yn rhan o'r briodas ogoneddus honno. Amen. Reit, ble ros i'r cerdyn yna wedi prynu ar gyfer Gwenan o'n? Ewch dan fendydd.